Ibá RNC News. Aijja 1 tarík Októbor 2014 buidbaror hóbor. Añí Nur Muhámmod Arkani, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. RNC News ottú Ruáingga hóboror surki. Bormá hókumotor forostoiye Ruáingga ókkolor doulotor uore hámla. Aijja Októboror 1 taríkot Arkanor Ruáingga ókkolore sek cúru. RNC News ottú Ruáingga hóboror tofsil. Aijjattu tokriban 3 din foijjonto óigiyoi de Mongdur elakar mazé Bormá hókumotor forosto ókkole 140 zon Ruáingga musolmanottu goru, sool, moóic hári loiye. Ar ze Ruáingga musolmanune Búsdongor elakattu faár báiyoré, dhála faraiyóre kurbani goríbolla goru, sool, moóic ókkol aner, íinoré hás gorí forosto ókkolor fúañti fulic ar 969 or Mogor fuain ókkol, íin beggúne miliyóre 140 zon maincóttu goru hári loiye. Ar zodi ki honóggua Ruáingga musolmanor goru murár hañsar mazé giyé de óile, 969 or Mogor fuain hodún fulicor fúañti tabbe gorí gorí táke. Hítara toratori zaiyóre goru íinoré dóriyóre loiyái, uggúa goruttú 50,000, 60,000, 70,000 endilla endilla gunári lor. Bormá hókumote aijjattu hoeddin age elan goijjé de, Októboror 1 taríkor mazé Arkanot ze Ruáingga musolman niki asé íinoré 1982 or kanun mutabek sáik goríbo de yíanor elan goijjé. Ab Arkanor bútore ze Ruáingga niki asé, e manúiccúne zedún niki baáre Ruáingga ókkolor zimmadar lidar ókkol asé, ítarattú e súallan goijjé de, añárar uore ze sáikkua niki aiyér, ibá añára hon torika loiyóre fura goittám. Yíanor mazé baáz lidar ókkole e hotán juab diyé de, 1982 or kanun loiyóre ze uggúa sáik goittó aibó, e fáñror mánot hoittót tinnán córot loiyóre tákibo. Héçe bútore 6 lombor córot ziyán niki asé, yían loiyóre añára fura gorí dóile añárálla honó muckil nái. Ekkán hotá húciyar rakíba de, hás gorí Arkanor bútore asé de manúic ókkolore hoó zadde, háit 5 lombor zibá niki córot asé, híbattú bicí duré tákiba, híbaré kobul nogoríba. Honókiye íbaré kobul gorón, yíanor maáni óilde nizoré nize Bangladeci hoiyóre ekrar gorón. Hé hotágan báfi sintiyóre háit 5 lomboré honókiye fura nogoríba.